السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. الحمد لله. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. والصلاة والسلام على رسوله المجتبى وعلى آله وأصحابه الذين هم اهتدوا بهديه المرتضى، الذين هم في خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته والناس أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون. وقال الله تبارك وتعالى في آية أخرى: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. وقال صاحب القرآن رسول الله صلى الله عليه وسلم: الجهاد ماض إلى يوم القيامة. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. فإنه تعالى جواد ملك بر رءوف رحيم. Allah pakor doya meherbani. Allah Rabbul Izzot wal Jalal doya gorí, meherbani gorí, añára onora kissú gunáhgar banda ókkolore bibinno hamottún farek gorí, hás gorí gunár hamottún farek gorí, mohoti mahfil, imani jalsa, mubarak mojlisot Allah pak aibálla, boibálla, ummotor ulamaye keramor zubanottún kissú hotá hoibálla, fúnibálla Allah taala añárare toufik di. Beggúne boro awaz diyére Allah pakor dorbarot cúkur adai gorí, alhamdulillah. Aró zore hoó, alhamdulillah. Pichle wale, ó fisor báiyain, onora no mato ká? Ere alhamdu dhoóñr gorí hoilé somosya asé né ze? No mato ká? Alhamdu dhoóñr gorí hoilé honó osubida asé né? Etukkún maincé alhamdur awaz diyé de, kintu doijjar hañsé to no foóñse. En babe uggwá alhamdur awaz diba. Zará aijjó góror maze boi táikke hombol tombol loi neribar bebosta gorer, ón beggún felaiyére mahfilot aái zagói fán. Rasta gáñçot, góre bariye, zaga zaga zará mobail tobail loiyére boi giyói, taráu zeno mahfilot aái zagói. Asman, zomin, sondro, sujjo, groho, nokkotro, 80,000 kainator zorra zorra, kotora kotora, beggín zeno kúci ói zagói. Acefacé zetukkún koborostan asé, zetukkún murda neri táikke, ítarar ruh zeno thánda ói zagói. Musolman ólor ducmon, Islamor ducmon, Allah pakor ducmon, Rosule pakor ducmon. Arkanor Mog ókkolor koliza tortorai hafani cúru ói zagói fán. Bulond awaz diyére abar hoó, Alhamdulillah. Aró zore hoó, Alhamdulillah. Ói fariba né, incállah? Céc foijjonto táiba né zaiba goi? Há? Allah añára beggúnore buzíbar toufik dan gorouk, amin. Há. Duniya yián harálla banaiyé Allah taala? Añárálla hoó. Gura fithibi yián banaiyé de Allah harálla? Asman harálla? Zomin harálla? Nodi nala harálla? Bangladec harálla banaiyé? Sale gori ka hoiya? Bangladec kaferolla banaiyé né musolmanolla banaiyé? Arkan musolmanolla banaiyé né kaferolla banaiyé? Allah hoó de, "الدنيا خلقت لكم." Asman, zomin, san, sujjo, zediggín tuáñra dekór, iín beggín añí Allah banai diyí de musolmanolla. Iín beggín banai de Allah musolmanolla. Foór gure de Allah musolmanolla. Foór gure de Allah. Masallah hoó. Foór gure de Allah. Foór gure de Allah. Beng táke né no táke? Hossot táke né no táke? Sap táke né no táke? Banaiyé de Allah. Duniya yián banaiyé de Allah. Musolmanolla. Asman banaiyé de musolmanolla. San banaiyé de musolmanolla. Sujjo banaiyé de musolmanolla. Hána banaiyé de musolmanolla. Goru muc banaiyé de musolmanolla. Foóirolla, masolla zeilla foóir gure, fúañre beng táke, hát táke, gucca táke, duniya banaiyé de musolmanolla. Zedukkún duniyar bukot kafer ar beiman, Mog, bagi, lal, kutta, Yahudi, Kiristan ókkol asé, óun beggún foóirot sap biccur moto táibo de. Thík ki na, hotá hoi? Beggún sap ne biccu na naki mas? Sap ne mas? Hossot ne mas? Accá. Óle ki hossot bole dara na? E, no mata de gela? Óle ki to biya, biya gele dor lage na? Mogore dor de gela? Añára to bagor fua. E, bole gori ho, musolman har fua? Are bole gori ho. Musolman to bagor fua. بچے ہیں ہم اسد کے، سگوں سے ہم ڈریں کیوں؟ Añára to bagor fua, bagor fuainde zibone to kutta kuurore no dóra, thík ki na bole? Bage honodin kuurore dóre na? Bage honodin kuurore dóre na? Musolman zedukkun dekór, zedukkun dariwala deha za, zedukkun tufiwala deha za, zedukkun pagriwala deha za, zedukkun jubbawala deha za, un beggún bagor fua, bagor fua duniyar hono mog bagi kutta kuurore no dóra. Dóra no hono kiya? Dóra no hono? Mogor loi lorai goríbolla toiyar asó na? Allar diya jan, Allar diya mal, Mogor loi jihad gorí, musolmanor búmi, musolmanor rastro, musolmanor meri, musolmanor koborostan, musolmanor mosjid madrasa, musolmanor zaga zomin, kutta kuurore dohól gorí raikké de, beggúne uddár goríbolla toiyar asó na? اب نعرۂ تکبیر سے دنیا کو ہلا دے۔ لا الہ الا اللہ۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ ہم نعرۂ تکبیر سے دنیا کو ہلا دے۔ ہم نعرۂ تکبیر سے دنیا کو ہلا دے۔ ملت کی حفاظت کے لیے جان لڑا دے۔ ملت کی حفاظت کے لیے جان لڑا دے۔ ہم نعرۂ تکبیر سے دنیا کو ہلا دے۔ ارکان کی حفاظت کے لیے جان لڑا دے۔ Toiyar asó na, incállah? Arkanor hefazot goríbolla nizor taza rokto diyére kafer beimanor loi lorai goríbolla toiyar asó na? Allah beggúnore kobul gorouk, amin hoó. E duniyar beiman ól, tora musolman, muhabbot onorare wazot aiyé, muhabbot aiyé, dil hánate aiyé. Dil hánate onorare mahfilot wazot aiyé. Onorar fore somoi aiyé. Hosto no ba? Hosto no? Allah añáre kobul gorouk, amin hoó. Arkan yián harar? Boro gori hoó, Arkan harar? Musolmanor Arkan. 1 bosóror Arkan no, 2 bosóror musolmanor Arkan no, 3 bosóror Arkan musolmanor no. Musolmane Arkanor maze hókumot goijjé de, Kurane Arkanor maze hókumot goijjé de, Islame Arkanor maze hókumot goijjé de, 1 bosór 2 bosór no, lagatar 350 bosór Arkanor zobinot musolmanore hókumot goijjé. Alhamdulillah. Lagatar hosot bosór, hosot bosór, 350 bosór, 354 bosór Arkanot hókumot goijjé de Kurane, Arkanor hókumot Islam, Arkanor hókumot musolman, Arkanor hókumot hadis, Arkanor hókumot nomunaye sahaba. 350 bosór foijjonto musolmane cáson goijjé de Arkanore. Kiyamotor age age duniyar hono kutta kuur uçiyére añár dec tui ere Rohingya buli hoiyére zodi duñraibólla sa, musolmane 1 bosór, 2 bosór, 10 bosór entezar goríbo de, 10 bosór entezaror rosi zeéñtte siri zaibo, Duniyar hono beimanor samne musolmane jan lorai dite ar forwa no goribo. Thík ki na, boro gori hoó? Musolmanor koborostan, musolmanor madrasa, musolmanor mosjid, musolmanor zaga, musolmanor zomin, zei Arkanot fojoror nomazor azan óiye, zei Arkanot zuhuror nomazot Allahu Akbaror awaz óiye, zei Arkanot asor, mogrib, esaror somoi sairó dhahottún Allahu Akbaror awaz óiye, Allah pakor zator kosom háiyore hoói, ek Mog bagi noó, ek Amerika noó, ek Rasia noó, ek Borma, Caina noó, lokkó lokkó Borma, Caina, Amerika, Rasia, lokkó koti Mog bagi ek zagat zoma óiyore zodi Arkan dohol gori boi táke, Allar kosom gori hoói, beci din hozom gori rakí no faribo. Thík ki na, boro gori hoó? Musolman ókkolottú hátiyar no lage. Há, musolman ókkolottú? Boro gori hoó, musolman ókkolottú? Musolmanor hátiyar ki, boro gori hoó? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. E duniyar Mogol, duniyar zedukkún beiman ókkol asé, duniyar zedukkún lal kutta Yahudi Kiristan ókkol asé, un beggún moutor hotá funile bak dekké fán gori dame no za, boro gori hoó. Un beggúne moutor dame no za. Musolmanor mar ferottú zedin añára duniyait aiccí, edin dan hanot azan, bam hanot ekamot ói giyói. Kiyamot foijjonto musolman ókkol cúdu nomazor entezar gori boi táikke. Musolmane zan diya foribo de no dóra, musolman man diya foille no dóra, musolmanor zedikkín lage edikkín dibolla toiyar. Tarfore nizor asoli woton Arkanore azad gora foribo de no foribo? Zedikkín lage edikkín dibolla toiyar asó na? Zan dibolla toiyar asó na? Mal dibolla toiyar asó na? Somoi dibolla toiyar asó na? Allah buzibar toufik douk, amin hoó. Ar boro gori hoó. Jihadot za foribo ne no foribo? Jihad gora foribo ne no foribo? Ar hotodin boi táibe, aijjó thaim no óiye, hoi hoi. Ar hotodin dun zaibe, gorom maze boi boi 8 bosór ói giyó. Toiyar así to beggún, inshallah? Inshallah. Allare házir nazir gori hoó, toiyar así to, inshallah? Allah añára beggúnore kobul gorouk, amin hoó. Musolman, ó musolman, musolmanor zan, musolmanor mal, duiyan jinis Allar hañsé añára besi félaiyi, subhanallah. Musolmanor zan hare besi félaiyi? Ebare hare besi félaiyi? Mal hare besi félaiyi? Besoiya añára, kinoiya Allah. Ó, besoiya? Kinoiya? Allah. Allah hoóde añí tottú kini félaiyi. إن الله اشترى من المؤمنين, mumin ún beggúnottún añí Allaye kini félaiyi. أنفسهم, mumin ókkolor zan, وأموالهم, mumin ókkolor mal. Kini félaiye de hone? Kini félaiye de hone? Besi félaiye de hara? Añára. Allaye kini baade Allah hoóde dór, yián añí kinní de jinis, añí tor hañsé amanot hísabe rakír, añí maló kini félaiyi, zanó kini félaiyi, duniyan añí tor hañsé amanot hísabe diyí. Zetókkon añí Allah saiyum, kuziyum, etókkon dhane bame no saiyóre dibolla toiyar táki. Har wada boro gori hoó. Har wada. Allah jinis Allare dibolla toiyar asó na? Bangladecor tiya, Bangladecor tiya kúli saiyó, tiyar maze leká asé. ইহার বাহককে চাহিবা মাত্র দিতে বাধ্য থাকিবে। Thiañ maze leká asé 100 luk, 500 luk, 50 tikka, 10 tikka. Inor maze fori saiyó, lekí diye, ইহার বাহককে চাহিবা মাত্র দিতে বাধ্য থাকিবে। Ér mane ki? Thiañ iyanor malik añí no, thiañr malik one no. Thiañ ín zedikkín añára estemal gorír, ín beggínor malik óilde Biswo Bank. Ín beggínor malik hó? Biswo Bank. Biswo Bankor hañsé Bangladec sorkare ei foriman mudra, ei foriman córno candi zoma diyére thiañ ín eçe ainné diya. Ere lekí diye de malike kúzibar fúañre fúañre malikore di fela foribo. Subhanallah. Allaye lekí di félaiye Kuran Corifot, إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. Añí Allah tottú zano kini félaiyi, malo kini félaiyi, tor hañsé amanot rakkí, zetókkonot añí Allah kúziyum, etókkonot añáre di fela foribo. Toiyar así to incállah? Allah zinic Allahre gosai dibolla toiyar así na? Ar gúm no zaiyó, ar boi no táikko. Ehóno cómoi no aiyó, en no hoiyó. Cómoi aiccé de beci deri ór. Cómoi no aiyó, beci deri gorí felaiyó. Ó Arkanor muhajir musolman, zei Mogole, zei beiman ókkole musolmanor gar longi kúli fela, zei Mogole musolmanor maa boinor izzot lunthon gore, zei Mogole musolmanor dudor fuare banottún kuaiyore azari mari fela, ei Mogol loi jihad goribolla cómoi no laibo. Thík ki na? Boro gori hoó. Itarar loi jihad goribar thaim aiyé no aiyé? Zei Mogole, zei gunda ókkole musolmanor sompurno jinis dohól gori felaiyé, itarar loi jihad goribar thaim aiyé no aiyé? Aiyé no aiyé? Boro gori hoó. Beggún ei muhurte Dhaka aile beggún zam mari fariba to incállah? Allah beggúnore kobul gorouk, amin hoó. Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallame duniyattú zaibar age Rosule Pake hoó de, "Ó añár kiyamot foijjonto ane wala ummot ókkol, añí tuáñrar hañsé ekkán zinisor guarantee di zai, zinis iyan bála gorí dóri rakíba. Ó kiyamot foijjonto ane wala nobir ummot." Rosule Pake hoó de, "Añí duniyattú zairgói, nomaz keén óibo añí hoi no fari, ruza keén óibo añí hoi no fari, ebadot zedikkín asé ín hotodin duniyat basi tákibo ín añí no zani." Rosule Pake guarantee diyére hoó de, "Ó añár ummotor maiyafua morotfua, al jihadu mazin ila yaumil qiyama." Añár ummotor sobcaite boro ekkán ebadot, foroz ebadotor bútore ekkán foroz ebadot, jihad, iyan kiyamot foijjonto duniyar zobinor moidde jari táibo. Añí nobi entekalor age tuáñrar hañsé guarantee dilam. Subhanallah. Guarantee hone diye? Guarantee hone diye? Nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ek fura rokto Rosulor ummot zodi tui háti hámaka óite óile, tuáñttún sob zetókkon dhakaiye, beimanor birudde lorai goribolla zetókkon dhak de, etókkon hono dol no sai, hono dane bame no sai, zattú ziyan asé iyan loiyore kaferor mukabela goribolla toiyar táiba to incállah. Allah beggúnore kobul gorouk, amin. Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam nize mujahed, Rosule Pak nize mujahed, Rosule Pak nize sahabi ókkolore jihador training diyé, mujahed ókkol banaiyé, ekzone arekzonore training diyé, kafer ókkolor loi zetónot zeçé, hona, zetónot zeçé dhakaiccé jihador, musolman ókkole, sahabaye keram ókkole, bouwor sihara no sa, Fuaindor siyara no sa, tiya foicár muhábbot no sa, beggúnore lati mari hicca felai, Allar ducmon ókkolor loi jihad goríbolla moidanor maze zafai goijjé. Subhanallah. Ó musolman, ek lombor mujahed biccor zobinot, pitibir zobinot ek lomboror mujahedor nam ki nam hoó? Muhammadur. Are hoó, Muhammadur. Ek lomboror mujahed. Ói mufti sáb, one muhaddes sáb, one mastor sáb, one elomdar, one maldar, one hoódde añáttu jihad gora fore, one kiyamot foijjonto duniyat elom cíkat tákileyo, uggwá sahábir thaimor tolor balure 70 bák gorí ek bágor fuainna ói no fariba. Subhanallah, boro gorí hoó. Are ki ói faribo na? Are boro gorí hoó, ói faribo na? Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ek nomboror mujahed, ek nomboror training doiya, ek nomboror jihad goróiya, Allar poigombor nizor hayatot 27 jihadot nize ostro hátot loiyóre jihador moidanot kaferor mukabelat jihad goijjé. Allahu Akbar. Kaferor mukabelat jihad goijjé de hone, boro gorí hoó, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muhammadur Rasulullah zetókkon dhak maijjé sahabaye keram ókkolore, etókkon toiyar, zetókkon hoiyé etókkon toiyar, zetókkon baáre hoiyé etókkon baáre bolla toiyar. Fusár no óilo hono kiya. Huzur, añí ratiya biya goijjí, ratiya biya goijjé, bou loi dahá sakkát óiye, foroz gusol gorí no fare, Rosul Pakor dhak aiccé jihador moidanot, nafakor halotot jihador moidanot córik óiye. Allahu Akbar. Ó Arkanor musolman, Arkanor musolmanor imanot bezal nai, yián añára zani. Sára duniyar maincé zane, Arkanor musolmanor imanot ki nai, boro gorí hoó? Aró boro gorí hoó? Bezal nai. Arkanor musolmanor imanot bezal nai, sára duniyaye zane, hoó na? Sára duniyaye zane, fakka iman, Arkanor musolmanor iman. Arkanor musolmanor fakka imandar. Arkanor musolmanor maiyafua fakka imandar. Arkanor musolmanor noujawan, óun fakka Khaled bin Walidor moto noujawan. Thík ki na, boro gorí hoó? Ó musolman imandar, Muhammadur Rasulullah, beggúne hoó na sallallahu alaihi wasallam. Sahabaye keram ókkolore dhak diye, ó sahabi ókkol, jihadot zaibolla toiyar óiyore aiyó goi. Salam firaiyé namazor, salam firaiyé elan gorí dilo, toratori górot zo, górot zaiyóre jihadot toiyar óiyore aiyó goi. Sahabaye keram górot giyói, zar zar bou tete tete jihadot toiyar óiyore aiyé, bouwe zamaire sazai der, jihador moidanot zaibolla, fuaye bafore sazai der, jihador moidanot zaibolla, bafe futore sazai der, jihador moidanot zaibolla, boro bái sóro báiyore sazai der, jihador moidanot zaibolla, imam sáb musollire sazai der, jihador moidanot zaibolla, beggún toiyar óiyore Rosule Pakor samne aiyóre házir óiye. Rosule Pak sallallahu alaihi wasallam beggúnore lain dóraiyé, sofbondi goijjé. Bodoror jihad, musolmanor sorbosresto jihad, musolmanor sobchaite boro juddho jihad, Bodoror juddho. Bodoror jihadot zaibolla Rosule hoóde zo toiyar óiyo goi. Sahabi beci noó, mujahed beci noó. Kafer 1000. Hoó kafer? 1000. Aró boro gorí hoó kafer? 1000. Beggúnor átor maze ostro, beggún soru saman wala. Musolman 313 zon. Musolman hozon? Aró boro gorí hoó, musolman hozon? 313 zon. Ó musolman imandar, 30 lokko kafer, 40 házar musolman, 3 lokko kafer ar beiman sóro saman wala, 3 házar musolman jihador moidanor maze laimme, nusrot Allah pake asman fari 300 musolmanor hañse nusrot foóñsai di félaiye. Nusrot goróya hó, modot goróya hó. Onor ham to lamo, onor ham muúmike aggúa, maron onor ham no, forajoy goron onor ham no. Kafer beggúnore jahannamot one foóñsai di fariba, iyan guarantee nai. Kintu Allah hoó de tor ham lamon, somosto beiman ólore jahannamor kator maze golai don añí Allahr ham. Har ham bole gori hó? Allahr ham beggún sob bondi diye. Jihador moidane zaibolla. Gura mikká fua gura aiyóre hátor bútore goille. Hátor bútore Rosul pak ziyóre sek gori gori aiyér, sek gori gori aiyér. Aite aite deké de gura mikká fua gura hátor bútore. Rosul pake hoó de, "E, ki kiyólla aiccós? Neri zabe." Subhanallah. Subhanallah. Are bole gori hó. Subhanallah. Are zabe. Tui kiyólla goillós? Iba hoó de, "Huzur, ó Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, one añáre bair gori no don na, ya Rosulullah. Añáttu mone hoó de kafer ólor loi lorai goribolla, añáttu mone hoó de moidane jihadot zaiyóre Allar dakot cóhid ókkolor listot nam man tulibolla. Huzur, one añáre bair gori no don na. Añí hono rokom kafer mujahed ókkolor moidane jihadot zaiyóre mujahed ókkolore faní loi fúrai di no faijjum na, huzur. Añí itarar sandal gín loi boi no faijjum na. Itarar hosuwa gín loi añí hazor loi no faijjum na, huzur. Añáre kena gori zaibolla onumoti do na." Subhanallah. Rosule pake hoó de, "Dilam onumoti, ejazot dilam, zai faribi." Ibare zette ejazot diye, ibar bái sóro ziba asíl, iba fisóttu luwai dekké. Uno zette ejazot félaiye, dóri arek dhakottu hátor bútore aiyóre bái sóro lainor bútore goillá, subhanallah. Lainor bútore zette Rosule pake fua ibare faiye gura fua, ebbe gura bái, ibare zette faiye. Tui kiyólla aiccós? Neri zagói. Huzur, one ekkena gori age añár bor báiyore ejazot diyo jihadot zaibolla. Añáre ekkena gori ejazot do na. Rosule pake hoó de, "Tui keén gori zabi? Tui to itattú boro sóro. Tui neri zagói, ite zai faribo." Sahabi, sóro sahabi, gura fua. Rosule pake hoó de, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, one añáre sóro buli no dhaijjo. Iba boiyose añár dhoóñr óile ki óibo? Añí sóro óile ki óibo? Añáttun bare cókti ibattú beci nái." Subhanallah. Añí ibattú bare beci kuwot wala. One añáre ejazot do, ibare zette diyo, añáre ejazot diya foribo. Añáttu ibattú bare kuwot beci asé gaar maze. Rosule hoó de, "Añáttu to biccác no lage." Sahabi sóro iba hoó de, "Huzur, onottú biccác no lagile forikká gori so." Are ki forikká goijjo? Bole, "Añár báiyor loi añáre ekku boli zorat do." Subhanallah. "Añár báiyor loi añáre boli zorat do. Añí zodi ibare félai fari, one añáre ejazot diba na hoó." Rosule hoó de, "Diyo." Dui zonore dhakiyóre, somosto sahaba keram gul dóri tiyaiye, mazottu dui zonore hoó de, "Sai ebar boli zoro." Sóro bái boro báiyor hane hane zaiyóre hoó de, "Boro bái, ó añár dhoóñr bái, añár mar feçor hoillár bái, tore to ze hono surote Rosule ejazot di félaiye ze boilla, añí to aijjó ejazot no fai bái, añí zodi boli dóille añí honodin tore félai no faijjum, yián añíyo zani, tuiyo zanos. Ó bái, tui zette ejazot fai félaiye, tolla ar hono osubida nai. Añáre to aijjó ejazot no de. Ó bodda, añí tore dóribar fore fore tui ekkena gori Rosulor samne meri maze neri zas goi." Subhanallah. Dui zone zaiyóre boli dile Rosule pakor samne. Sóro báiye boro báiyore hoó diye de, "Boro bái, tore zette dóijjum fori zas goi." E musolman imandar, sóro báiye boro báiyore zette han báiyore engori berai dóijje. Dóribar fuare fuare sóro bái meçit mori giyói. Rosule pak hoóde, "Ya Rosulallah, onore hoiyí de no na, añáttu kuwot beci asé hoiyí de no na, one zare ejazot diyón diba, añáttu bole komzur hoiyí de no na, ya Rosulallah, añáre ebar enottún ejazot diya foribo." Rosule hoóde, "Za, za, tora duno báiyore añí poigambor jihadot zaibar ejazot dilam." E musolman, fua beci boro no, gura fua, onor gura fuare one jihador training diyo. Ó baf ókkol, fuaindore jihador training diyo. Ó ma ól, gura fuaindore gúm niyai bosót kiccú no hoiyo. Fua ibare nerai nerai gúm niyai bosót somoi jihador muzakara goró. Sahabaye keram ókkole kengori jihad goijjé de iín itare fúno, itare jihadolla toiyar goró. Ó ma, fuare toiyar goró. Ó baf ókkol, jihadot zaibolla fuaindore toiyar goró. Ó moktobor ustad ól, moktobor cágirid ólore jihadot toiyari lowa. Ó imam sáb ól, musolli ólore jihadot toiyari lowa. Ó somazor neta ól, ó soddar ól, ó mazi ól, ó elakar dhoóñr dhoóñr mainno goinno murobbi ókkol, tuáñra sóñço zara asé, itarare jihador muzakara goró, jihador hotábattara hoó, jihador toiyari lowa. Eilla goitte goitte ekzone arekzonore zeéñtte cíkaibo, bouwe zeéñtte zamaire jihador hotá hoibo, zamaye zeéñtte bouwore jihador hotá hoibo, báiye zeéñtte boinore jihador hotá hoibo, boine zeéñtte báiyore jihador hotá hoibo. 15 lokko Arkanor musolman Allar ducmon ókkol jihad goríbolla no laibo, 1 lak ó za no foribo, 50 házar ó za no foribo, 30 házar ó za no foribo. Bodoror sóinik, Bodoror mujahed 313 zon, 313 zon, 13 zon, 13 zon zodi toiyari lo, Camp 5 ottu 313 zon, Camp 4 ottu 313 zon, Camp 1 ottu 313 zon, fottek camp ottún Bodoror mujahedor adod hísabe 313, 313, 313 zon zodi toiyar ó, Arkanot zaiyóre Mogol loi lorai goríyore nizor asoli woton azad goríbolla Allah pakor uore ekin rakí hoi fari, zator kosom háiyore hoi fari, Allar kosom, Allar kosom, Allar kosom, wallah, billah, tallah, sahabaye keramor nomuna zodi 313 zon bair goró, Arkan azad goitte onottu 24 gonta thaim no laibo. Zaibolla toiyar asó na? 313 zon hon hon óiba de? Ó, 313 hon hon óiba de? Ekzonor andare 313 zon, 13 zon toiyar goró. Ek mazir andare 313 zon bano. Ek netar andare 313 zon dóri lo. Arkanor loi jihad goró. Arkanor musolmanor mati, Arkan musolmanor gáñthi, Arkanor mosjidor tola ine no hádella, Arkanor modrasar tola ine no hádella, Arkanor toblig jamator morkozor tola ine no hádella, Arkanor koborstanot nizor ma bái baf bái endore rakí aiccé de, koborstanor meçi ine no hádella. Kiyamotor moidanot Allar samne onolla bisar no dibo na? Arkanor meçi azad goríbolla onottu bouwore bidoba bana foille banai felo, rari bana foille bano, fuaindore etim bana foille bano. One malik no, bouwor malik Allah, fuain saindor malik Allah. Mujahed zate jihador moidanor moidde za, Allah hoó de mujahedor e hátot zedikkín jinis asé, in beggínor zimmadari añí Allah kuduruti áte bosí loi. Beggín bosí loibo de hone? Ó musolman, boro gorí hoó, bosí loibo de hone? Rosule pake hoó de sahabaye keram, namazor salam firaiyé, salam firai bade hoó de sahabi ókkole toratori goró, zo, redi ói aiyó goi. Omuk zagar maze jihadot za foribo. Sahabaye keram ól beggún dur diye górot. Beggún górot zaiyóre hoó de, "Añáre taratari sazai do. Añáre taratari sazai do. Añáre taratari sazai do. Añáre Rosule Pake jihadot zaibolla order gori félaiye. Taratari añáre sazai do." Bouwe zamaire sazaiyóre bair gori diye. Maye fuare sazaiyóre bair gori diye. Boine báiyore sazaiyóre bair gori diye. Beggún jihador toiyari loi Rosule Pakor samne aiyóre házir ói giyói. Ar musolman imandar, Rosule Pake sahabaye keram ezzon ezzon sar, beggúnore goner, omuk sahabi aiccé na, omuk sahabi aiccé na, omuk sahabi aiccé na, beggúnore sek gori gori sar. Ei halotot atikka mikka burha gat diyére, maiyafua, dudor fua, 2 bosóijja fua, kulot loiyóre Rosule Pakor samne aiyóre házir ói giyé. Aró boro gori hoó, subhanallah. Aró boro gori hoó. Subhanallah hoite dhor lage na? Ó, dhor lage na? Lage mato. Subhanallah hoó na. Sahabi, burha gat di 2 bosóijja fua ibá Rosulor dorbarot aiyé. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. Ó nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, one aijja musolmanor morotfuaindore jihadot zaibolla order goijjon. Ó nobi Muhammadur Rosulullah, iyar age one zetobar order goijjo, etobar añár góror maze morotfuain asíl. Onor hukum mani, onor order maniyóre, jihadot zaiyóre añár góror morotfuain beggún Allar rastat cóhid ói giyói. Ó nobi Muhammadur Rosulullah, ekbar añár abba giyé, abba Allar rastat cóhid ói giyói. Arekbar añár zamai giyé, zamaiyó mujahedor fuare zaiyóre Allar rastat cóhid ói giyói. Iyar baade añáttu dhoóñr dhoóñr duwá morotfua asíl, añár morotfuain Allar rastat zaiyóre cóhid ói giyói. Añár zedukkún báiyain asíl, uún beggún zaiyóre jihador moidanot córik ói giyói, ya Rosulallah. Ó nobi, one zehete aijja order goijjo, aijja zehete hukum goijjo, morotfuaindore jihadot di félaibolla, añáttu morotfua nai. 2 bosóijja uggwá morotfua asé, ya Rosulallah. Ibáre loi aiccí de, onor hañsé di zaibolla, one añár torfóttun 2 bosóijja morotfua ibáre jihador moidanot loi zagói. Beggúne hoó na, Allahu Akbar. Rosule Pake hoó de, ó sahabiya, ó sahabiya, gura 2 bosóijja fua ibá loi añí jihadot keén goittám? Subhanallah. 2 bosóijja fua ibá loi añí keén goittám? Ibá keén gori jihad goribo? Ibáre loiyóre hone tana foijjal goribo? Ó sahabiya, tuáñr fua tuñí loi zogói, tuáñttu aijja morotfuain di fela no foribo. Beggúne hoó na, subhanallah. Ei maiyafua sahabi, 2 bosóijja fua, ibá Rosule Pakor samne diyére hoó de, ya Rosulallah, añí boro niyot gori aiccí, añár fua ibá onor hañsé jihadot dibolla, ibáre one loi zongói. Rosule hoó de, ibá hono ham gori no faribo, ibá añí keén goittám? Sahabiya maiyafua ibá hoó de, nobi Muhammadur Rosulullah, onor mujahed ókkol zará jihadot zar, ítara beggúne to ekkán ekkán bagor maze dhal no fa. Kafer ókkole zeéñtte hámla goríbo, beiman ókkole zeéñtte hámla goríbo, muúntu hámla yián atkaibálla, hámla yián rukibálla, ze dhal diya foré, beggúne to bage ekkán ekkán no fa. Ó nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, añár 2 bosóijja fua, ibáttu hono ham gora no foribó. Añár fuaware ói sahabi ibár átor maze one tuli diba, ziba bagor maze dhal no fa. Beimanore zeéñtte hámla goríbo, ar 2 bosóijja fua ibáre dhál hísabe estemal goríbo, ibáre muntu dibo, ar fuar gaar maze tir foribo, ar fuar gaar maze bollom foribo, ar fuar gaar maze guli foribo, ar fuar gaar maze ostro foribo. Onor mujahed sahabi ducmonor hámlattú basi zai faribo. Ar boro gori hoó na. Rosule Pake hoóde, thík asé. Sahabi ibáre loiyóre, ibáre diye, gura dudor cícu bacca masum, beguna, Allar rastat nizor maye zaiyóre Rosulor áte áte gosai diyóre hoóde, añár fua Allar rastat cóhid ói zaibo goi. Kiyamotor moidanot Allah Rabbul Alamine añáre cóhidor ma hoiyóre jonnotor presidentor sabi áte tuli dibo. Ó baba, fuaindóre mana no goijjó. Ó bor báiyain, fuaindóre mana no goijjó. Ó ma ol, fuaindóre mana no goijjó. Fuaindóre jihadolla toiyari lo. Filistinor ma boin ol aziya bosór bosór dóriyóre mozlumor halotor maze asé de no na? Beinna ek dhoilla, duijja arek dhoilla, ratiya arek dhoilla no na? A musolman, Bosniya, Ceceniya musolman ókkole 24 gonta jihad gorédde no na? Afganistanor mujahed ókkole nizor boure nari banai, nizor fuaindóre etim banai, ítara zodi Afganor meçire dohól gorí rakí fare, asoli wotonore azad gorí loi felai fare, Arkanor musolman fakka imandar, fordar baire zibonor maze hono kiya kiyar maiyafuaindóre no deké, eilla musolman Mog bagi lal kutta loi jihad gorí nizor asoli woton azad gorí no faribo na? Faribo na, faribo na, faribo na? Allar Rosul hoóde, ó sahabaye keram, ó sahabaye keram, jihadot zaibolla toiyar ói aiyó goi. Ó Arkanor musolman, ó muhajir musolman, onore one sóro mone no goijjó, onore one gura mone no goijjó. Duniyar musolman beggún zodi ek fallat de, muhajir musolmanore arek fallat dile, muhajir ókkolor falla koti gune beci bari ói zaibo. Rosule Pake hoóde, añí 1500 bosór age elan gorí dilam. Añí nobi 1500 bosór age elan gorí dilam. Tinnán elan ebadot asé, ho. Tinnán. E beggún ho. Tinnán. Eto boro boro ebadot asé. Ze ebadot tin goríle Allah hoóde 90 bosóror guná, 80 bosóror guná, añí Allah sekendor bútore maf goríyere, mar feçottú zeilla masum aiyé, añí Allah masum banai di felar. Ar boro gorí hoó na. Tinnán dhoóñr dhoóñr ebadot. Ó Arkanor musolman, tinnán dhoóñr dhoóñr ebadot. Beggúne mukosto gorí lo, beggúne lekí lo, boro bái sóro báiyore cíko, zamaiye boure cíko, maiye fuare cíko, yián 3 din baade baade yad gorai diba. Ó Arkanor musolman, ó muhajir musolman, one sóro noi, one durbol noi, one komzur noi, somosto musolman beggúnor matar taj, beggúnor matar tulli one. Allar hususi nozor onor mikká, Allar hususi rohmot onor hañsé, Allah pakor sokina nami rohmot zin tare tare no de, Allah de in añí muhajir ókkolore dibo. Rosule hoóde dhoóñr dhoóñr tinnán ebadot. Ek nombor, الإسلام يهدم ما كان قبله. سبحان الله. الإسلام يهدم ما كان قبله. Dui nombor, الحج يهدم ما كان قبله. Tin nombor, Ó Arkanor musolman, boro bála gorí fúni lo, bála gorí monot rakó. Rosule 1500 bosór age hoói diyé de hotá. Rosule pake hoó de tin nombor sobsaite boro ebadot, الهجرة تهدم ما كان قبلها. Beggúne hoó na, Allahu Akbar. Rosule pake hono uggwá beiman, hono uggwá mucrek, hono uggwá kafer, Amerikar Trump, Amerikar Joe Biden, Bormar Aung San Suu Kyi, Bormar Mog bagi, ítarattú atikká zodi buzonot aiyá goi, Allar thok zodi kolbor bútore goli zagoi, ítara zodi hafi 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 hono uggwá imam sábor átot zaiyére hoó de, "Huzur, añí no buzí, añáre ekkena kolma forai musolman banai do." Allar Rosul hoó de 80 bosór kufuri goijjé, 80 bosór zulum goijjé, 80 bosór musolmanore zalaiyé, eilla beiman zodi hono uggwá imandaror átot zaiyére kolma fore, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Allah hoó de, íte zediggín hotá goijjé, zediggín kosuri goijjé, zediggín naformani goijjé, 80 bosór foijjonto, añí Allah kolma ibá foronor zoriya fuare fuare maf gorí diyum. Dui lombor, ó Arkanor muhajir musolman, dui lombor, الحج، الحج ينهدم ما كان قبله. Ó ar kiyamot foijjonto ane wala ummotor maiyafua morotfua, añí nobi 1500 bosór age elan gorí diyí, añí ar hono ummotore zodi duniyar zei fiçot táibo tákok, duniyar zei hasat táibo tákok, duniyar ze decot táibo tákok, iyottún zodi Allar góror muhabbot loiyére, Rosule Pakor Modina Corif, Rouza Corifor muhabbot loiyére, uri uri, añçi añçi, doijja bai bai, Baitullah Corifot zaiyére, Allah Pakor hukum ahkam maniyére, honokiya zodi sóhi bábe uggwá hoj gorí fare, Rosule hoó de, ما كان قبله. Ibá asé hayatot zediggín guná goijjé, 90 bosóror maze zediggín guná goijjé, haji hoj gorónor fuare fuare, añí Allah zibonor guná beggín maf gorí diyum. Hoó né? Ó bái, mató na, hoó né? Tin lombor, tin lombor, hono beimanor zulum sói no fari, hono kaferor nirjaton sói no fari, hono Islamor ducmone Islamor maze ducmoni gorer de yián bordac gorí no fari. Islamore búlo bála goríballai, Allar nammanore usa goríballai, Allar zandaganore ato tuli dóribolla, kolmare hefazot goríbolla, Islamore hefazot goríbolla, musolmanor musolmani hefazot goríbolla, beimanor zoriya zodi nizor asoli woton sariyere, Arkanottú hijrot gorí Bangladecor farot aiyere zodi honokiya táke, 1500 bosór age Rosul hoódde, añí elan gorí dilam, itarar zibonor somosto guná maf ói giyói. Aró boro gorí hoó. ہم نعرۂ تکبیر سے دنیا کو ہلا دیں، ہم نعرۂ تکبیر سے دنیا کو ہلا دیں، ارکان کی حفاظت کے لیے جان لڑا دیں، ارکان کی حفاظت کے لیے جان لڑا دیں۔ Hoó na, abbu to zai gele ki hoó? ارکان کی حفاظت کے لیے، hoó, hoó, ارکان کی حفاظت کے لیے جان لڑا دیں۔ Ar hoó, ارکان کی حفاظت کے لیے جان لڑا دیں۔ ہم نعرۂ تکبیر سے دنیا کو ہلا دیں، ہم نعرۂ تکبیر سے دنیا کو ہلا دیں۔ E musolman, ekbar naraye tokbir añí hoiyum, boro gorí Allar nam man hoiba. Allah hoóde ferestar dara kafir Kafer ókkolottún házar mail dure, Kutub Alomor faárot, Musoror faárot, hono háles imandar mujahed ókkole zodi Allahu Akbar hoó, añí cobdo íba loi zaiyóre kaferor han sedi sedi golai di félaibo. Boro gorí hoó na, Allahu Akbar. Aró boro gorí hoó. اب نعرۂ تکبیر سے دنیا کو ہلا دے۔ ہم نعرۂ تکبیر سے دنیا کو ہلا دے، ارکان کی حفاظت کے لیے جان لڑا دے، ملت کی حفاظت کے لیے جان لڑا دے، قوم کی حفاظت کے لیے جان لڑا دے۔ Ó Arkanor musolman, koume koumor ikká sók rangaiyóre no sais, koume koumore furai no felais, koume koumore no maris, koume koumore hoctó no dis. Ite zeilla muhajer, ehón o muhajer no na. Ite zeilla musibot zada, ehón o musibot zada no na. Ite zodi kafer ókkolor fiça hái, kafer ókkolor zulum sói no fari, musolman ókkolor fuare tákiyóre, nizor ek góror bái, ek góror maze ek fatot bát hái dór óiye de, itar hañse zodi ite amanot no táke, ekzonor hañse zodi ekzon amon no táke, kafer beiman ókkole kiyamot foijjonto maran no táibo na. Musolman ibar thái hono mikká no óibo de no na. Zikká zai ikká kafer ókkole marer marer, musolmanor górot aile, musolman zodi ei muhajir musolmanore mare, Allah hoó de, "Ó banda, añí Allah sai táki de, sai táki de, tor dóikka zalemore añí Allah 40 óite 50 bosór boiyos faito no diyo." Beci beci zulum goille, hoó na? Beci beci zulum goille, koume koumore marile, báiye báiyore beci zulum goille, bafe futore beci zulum goille, ekzon zare arekzon zarore beci zulum goille, aitté boitte 24 gonta zulum goille, Allah hoó de itare añí beci din duniyait táito no diyum. Añí beci din duniyait táito no diyum. Becittú beci 40, becittú beci 50. 40 ottú 50or bútore añí Allah tare izzotor mout no diyum. Kuuror dhoilla, ciyalor dhoilla, beizzot gorí añí tare duniyattú bidai diyum. Beggúne hoó na, nauzubillah. Rosule pake hoó de, "Zo, zo, zo, toratori jihadot toiyar ói zaiyo goi." Musolmane jihad goribo de, musolmane musolmanor loi na kaferor loi? Ó, beggúne hoó na. Ar loi hone jihad goribo de? Musolmane musolmane maramari goribo de na musolmane kaferor loi maramari goribo de? Kaferor loi maramari goribo de. Kafer ún Rosulor ducmon, kafer ún Abu Bokor Siddikor ducmon, kafer ún Umar Farukor ducmon, kafer ún Usmanor ducmon, kafer ún Hozrot Alir ducmon, kafer ún Asaraye Mubassarar ducmon, kafer ún Hulafaye Rashidinor ducmon, kafer ún Bodoror 313 zon soinikor ducmon. Kiyamot foijjonto zedukkún tupi wala, dari wala aibo, Allah de beggúnor ducmon hísabe kafer beiman ókkol duniyait táibo de. Beggúne hoó na subhanallah. Kafer ókkolor loi dusti no goijjo. Kafer ókkolor loi hát no milaiyo. Kaferor loi muhabbot goron jaiz nai. Nauzubillah. Kaferor loi ki jaiz nai? Boro gori hoó, kaferor loi muhabbot goron jaiz nai. Aró boro gori hoó, kaferor loi muhabbot goron jaiz nai. Kaferor loi suru guru goron jaiz nai. Kaferor loi bútore bútore mili zon goi jaiz nai. Kaferore górot dhaki aní bát hábon jaiz nai. Kaferore dhakiyóre sá hábon jaiz nai. Jalalain Corifor háciya, Allama Jalaluddin Suyuti rahmatullahi alaihi háciyar bútore lekí diye, hono uggwá kafer zodi aiyóre hono uggwá musolmanor loi musafa gore, hát mila, musolman íballa mustahab ói zaibo goi, toratori fat fali diyóre át dui fela foribo. kafer beiman ólore kúci no goijjó. Kafer beiman ólore kúci no goijjó. Beiman ólore razi goríbar cesta no goijjó. Musolmane musolmanore zaite mare, kafer óle boi boiyóre bon suara. Musolmanore añára mari duñrai duñrai, ere zaiyóre báiye báiye maramari, góre góre maramari. Ítara ekzonore ekzone dhaki dhakiyóre misti hába. Ítarare zodi kúci goró, kiyamotor moidanot Allah pake Abu Jehel, Abu Lahabor sáti banaiyóre jahannamor karam maze felaibo. Beggúne hoó na, nauzubillah. Rosule pake hoór, toratori zo, jihador toiyari loiyóre aibá goi. Ar musolman morot fuain beggún giyé góror maze jihador toiyari loiyóre. Rosule pakor uggwá sahabi Hozrot Amr ibnul Jumuh radiyallahu ta'ala anhu, subhanallah. Ki nam? Beggún hoó, Amr ibne Jumuh. Jumuh na lam, lam no, ain. Amr ibne Jumuh. Molenjere bol no buijjó to. Molenjere, molenjere no mato to. Ya. Zobinor soddari diyé de Allah Taala, Allar elomor waris zara ítarar hátot. Hó. Hó. Zobinor soddari diyé de Allah harar hátot? Allar elomor hamel zara, Allar elomor warisin zara, nobir elomor warisin zara, ulume samawir warisin zara, Allah pake ítarare soddari diyé. Ítarai onore óibar fore fore azan diyé, onor hanor maze ekamot diyé, ítara onor galor maze dari lagaiyé, ítara tupi lagaiyé, ítara tobligor logiyé, ítara onor fore Kuran foraiyé, ítara onor fore hadis foraiyé, ítara onor fore dora foraiyé, ítara onor fore muhaddis banaiyé, mufti banaiyé, mufakkere Islam banaiyé, dawot tobligor zimmadar banaiyé. Ítarare zate one somazottún aste aste dure sorai diyo, edilloti musolmanor kualor maze zutar bari, zarar bari cúru óiye. Edilloti cúru óiye de gozob ar azab. Ulamaye keramor izzot zedin duniyattú cec, edin duniyar maze azab gozob cúru óiye. Allah añáre hefazot gorouk, amin hoó. Amin. Aró boro boro hoó. Amin. Rosul pake hoódde, ahéri zobanot tuáñra añáre no dekíba. Rosulor saite mone hoódde, eilla hono ki asé na, hono ki asé na? Rosulor siyara saite mone hoódde, onorar bútore hono ki asé na? Hozrot Abu Huraira radiyallahu taala anhu formadde, kiyamotor age age ag foijjonto hono ummotottú zodi Rosule pakore saite mone hoó, Hozrot Abu Huraira radiyallahu taala anhu formadde, íba deri no gorí duri duri zaiyére Hokkani Robbani uggwá alemor ziyaragan mon bori sai logoi. Abu Huraira radiyallahu taala anhu formadde, Rosule hoiyé de, direct añár ziyara saile ze mortoba, uggwá alemor ziyara saile e mortoba. Rosule pake waz gorer. Sahabi uggwá kunottú tíya giyé, tíya giyé Rosulore salam diyé. Salam diyé Rosule fusár lodde ki hoódde, ki hoódde tíya giyé de. Hoódde, "Huzur, añára onor mojlisor maze boi táikki, añára onor mojlisor maze boiyóre waz fúni fari, kiyamotor age en ekkán thaim aibo de, one no tákiba, hono sahabi no táibo, hono tabi'i no táibo, hono aimmaye mujtahidin no táibo, Imam Abu Hanifa sáb no táibo, Shafi sáb no táibo, Malik sáb no táibo, Hambali sáb no táibo, hono imam no táibo, hono Allar woli no táibo, hono Gaus Kutub Abdal Pir Moshayek no táibo. Ei zomanat onor ummotottú onore to no faibo, hono kiyóre lon no faibo. One ítaralla ki rakí giyón, one ítaralla ki eri zaibo duniyar maze, añí yián zanibolla tíya giyé de. Subhanallah. Rosule pake sahabi dóre rak mare hoódde, "Sahabi, ó sahabi, من جلس مجلس العلماء فكأنما جالسني." Añí nobir torfóttun kiyamot foijjonto ane wala musolman maiyafua morotfua ólore elan gorí dogói. Añí nobi elan goillám, añí nobi geranti dilam, ar honó uggwá ummot zodi Hokkani Robbani ekzon sóhi alemor mojlisot zaiyóre boicce de óile, añí Añí nobi 1500 bosór age gúcona didde, íba direct añí nobir mojlisot boiyónor mortoba. Aró boro gorí hoó. Ulamaye keramor izzot abar fíraiya no goi. Alem ulama ólore deile izzot goron goi. Alem ulama uún saile honor dóilla tiya ola ói faitto. Uún saile honor dóilla ek mace 1 lak tiya hamai fare dóilla ói faitto. Ítarattú át asé, théng asé, suk asé, beggín asé. Ín beggínore théngor tole felai, 4000 tiya sóri, 8 mac baikká, 4 mac unollai honor fise fise gura fore, edikkín hosto goríyore Islamore zinda rakíbolla ulamaye keram ókkole matár gam théngot felaiyóre kucíc gorédde, ei alemore zeéñtte one beizzot goríba, kiyamot foijjonto kuwalottú musibot no táribo. Lekí rakó goi, lekí rakó goi, lekí rakó goi. Allah añáráre hefazot gorouk, amin hoó. Ulamaye keram, Rosul Pake hoóde, ar sahabi ókkolore tohra goillám, beggún górot giyói. Uggwá sahabi Amr ibnul Jumuh, há, sahabi nam ki? Amr ibnul Jumuh radiyallahu ta'ala anhu. Leng sahabi, théng ekkán nai. Bonor tole lari di diyére thek lagai lagai, thek lagai lagai añçe de. Subhanallah. Íba aste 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 larir maze bot di di, larir maze bot di di górot giyé. Ei bibire hoódde, bibi, ó bibi, Rosule Pake order di felaiyé, hukum gorí felaiyé, jihador moidanot zaibolla, toratori añáre ekkena gorí sazai do, añí Rosule Pakor order maniyóre jihadot zaiyum. Aró sóno gorí hoó na, subhanallah. Aró sóno gorí hoó. Allah fúnibo. Allah fúni felaibo, ekka sóno gorí hoiyó. Hosto ódde né? Hosto ódde né? Hosto ódde né? Céc gorí dim né? Ar ki solibo né? Hotón solibo? Allah kobul gorouk, amin hoó. Aró boro gorí hoó. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahabi Amr ibnul Jumuh bouwore hoóde, añáre toratori sazai do. Bou aiyóre hoóde, tui ar ham no goródde na? Há na? Há na? Ei, bedol beggín lagadde há na? Añára farar uore no, eriyar uore no. Onora zara aiccó, onora bou óiye no. Zarattu bibinno zagar maze bou asé, lagadde. Onora beggún Allar oli, Allar cúkur beggún bála. Añárar e bolla gor, e mahalla zetukkún maiyafua maa boin ól asé, ó beggún dindar, abeda zaheda, Rabiya Bosori, subhanallah. Subhanallah. Aró boro gorí hoó. Subhanallah. Noóile Allaye ítarare banai di felok, amin hoó. Amin. Añárar boin bála. Bibinno elaka, bibinno bolla gor, ítarar boin zara asé, um beci, um bela gore de. Amr ibnul Jumuh bou hoóde, kengori bele to? Kengori de? Tui kengori bele? Tuáñre hone sesaibo? Tui kengori gori, kengori Allar rastat jihad gori bele? Amr ibnul Jumuh hoóde, eddin no buzí Rosule Pake order gorí felaiyé. Añáre taratari sazai di fela, añí jihador moidanot zaiyum goi. He musolman imandar, to Amr ibnul Jumuh bou hoóde, na, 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 na. Tuñí jihadot no zaiyó, tuáñre loi thana foijja loi zaibo goi. Bouwe hoóde tuñí jihadot no zaiyó, bouwe hoóde tuñí tockilot no zaiyó, bouwe hoóde tuñí zaile añí ar boro zaiyum goi. Tuñí zaile tuáñr fuain zain hone saibo, tuñí zaile añáre hone solibo. Hára rait buzáiye, hára din buzáiye, tin din buzáiye, ham no ó, só din buzáiye, só din hoijja goijje ham no ó, ek sapta buzáiye, ek sapta gorí ham no ó, ek mac onor loi hoijja goríbo. Zai no fariba, zai no fariba, zai no fariba. Sahabaye keram ólor bou eilla no asíl. Sahabaye keram ólor bóin eilla no asíl, sahabi ólor maa eilla no asíl, añárar maa bóin ól zeilla óiye, uggwá sahabir maa eilla no óibo, eilla uggwá sahabir bóin no asíl. Ítara hoóde za, Allar rastat zaiyóre cóhid ói zaigói faille, kiyamotor moidanot tor usila añára jonnotor fusile. Amr ibnul Jumuh baba hoóde, no zaiyo, no zaiyo, tuáñre loiyóre thana foijja loi zaibo goi. Amr ibnul Jumuh bura sahabi, theng nai, leng sahabi, larir maze fot di diyóre añçe. Iba hoóde, tui añár loi edin feçer feçer no goris. Rosulore wada di felaiyí, jihadot zaiyum buli hoi felaiyí, añáre taratari hoó suwot de, añáre ekkena sazai de, beggúne hoó subhanallah. Amr ibnul Jumuh radiyallahu taala anhur bouwe hoódde, tui zette zaiba, kafer ókkole zette toruwal loiyóre aibo, kafer ókkole zette tuáñre fisóttu duñrai loi zaibo, kafer ókkole zette tuáñre muúntu duñrai anibo, tui hoikka zaiba, kafer ókkolor toruwal háiyore mori no zaiba goi na, tui no zaiba. Ó musolman imandar, zamaiye boure buza, boure mana gore, zaite no de. Céc foijjonto Amr ibnul Jumuh radiyallahu taala anhu Allar dorbaror maze át duniya tuli felaiye. Allare át duniya tuli munajat gori hoóde, Allah, Allahumma la tarudduni ila ahli. Allahumma la tarudduni ila ahli. Subhanallah. Ó Arkanor nojuwan báiyon, ó bura bura baf ól, ó juwan juwan báiyon, ó abbucca bái ókkol, beggúne muke muke ekbar foro, mujahedor dua, jihador moidanot zaibar dua wa kena cikilo. Amr ibnul Jumuh radiyallahu taala anhu leng ói baade yó, córiror maze komzuri tákanor baade yó, Amr ibnul Jumuh radiyallahu taala anhu Allar hañse dua goredde, Allah, Allahumma la tarudduni ila ahli. Aró hoó na, Allahumma la tarudduni ila ahli. Allare hoó de Allah, jihador moidanot zaigói, bouwe zaite no der Allah, bouwe hoó de añí bóle jihad gorí no fariyum, añáre bóle kafer ókkole zai mottor mari felaibo. Ar musolman Hozrote Amr ibnul Jumuh radiyallahu taala anhu Allar hañse dua gorí hoó de Allah, añár bouwe zette añáre beci eramma mone goijje, añár bouwe zette añáre beci komzur mone goijje, Allah, añí aziya ekkubare bidai loiyóre baire zaigói. Ai Allah, añí cóhid ói gile yó, cóhid ónor baade yó, añár cóhidor lac añár bouwor sógor muúntu no aniyóre añáre tor hañse loi zaigói. Beggúne hoó na, Allahu Akbar. Allah, añár lacore añár bouwore no dahais. Allah, añár lacore añár fuain-sáinjore no dahais. Allah, añár lacore añár egana guccí, añár ahlo ayal zará asé, ítarar muúntu no dahais. Allahumma la tarudduni ila ahli. Allar Rosul hoó de añár leng sahabi Amr ibnul Jumuh radiyallahu taala anhu gorottún neeli giyói, mujahed ókkolor fúañre jihador moidanot zaiyóre házir ói giyói. Añí nobiye ki dekilam? Subhanallah. Subhanallah. Añí poigambore ki dekilam? Añí Amr ibnul Jumuh ke sai dekí. فقتل، فقتل، قتل حتى قتل. Subhanallah, boro gori hoó. Aró boro gori hoó. قتل، فقتل حتى قتل. Amr ibnul Jumuh radiyallahu taala anhu ekkán thaingottún, duniyar thaingottún ekkán nai. Bolor tole lari maze bot di di, kafer ókkolor hañse zaiyóre, Jihador moidanor maze zaiyóre, toluwar loiyóre, kafer ólore en hára háredde, hosu hára háredde. Rosule Pake hoódde, añí sai táki, añár sahabi, leng sahabi Amr ibnul Jumuh, kafer ólor loi hárahári goitte goitte goitte, حتى قتل, céc fañse zaiyóre, céc foijjonto zaiyóre, kafer ólor toluwaror nise Allar rastat cóhid óiyore, Allar hañse dhakor maze sára diyóre giyé goi. Beggúne hoó na subhanallah. Lacore gorom maiyó anibolla no de. Lacore gorom maiyó anibolla no de. Amr ibnul Jumuhor moto, e musolman, Amr ibnul Jumuhor moto, córiror maze komzuri óile komzuri, kuwot no táile kuwot nai. Imanor speed loiyóre, imanor power loiyóre, kafer ólor loi mukabela goríbolla toiyar táiba na. Allah Rabbul kobul gorí louk, amin. Añárar malik hon? Añárar malik hon? Añárar lidar hon? Muhammadur Rasulullah. Añárar malik hon? Allah. Añárar lidar hon? Añárar malik hon? Allah. Añárar lidar hon? Allahu Rabbuna. Allahu. Aró boro gorí hoó. Allahu Rabbuna. Namaz to hon na. E ar ki bái táibe de, e ar ki bái iyan hot táibe de. Etukkún maincé iyan ekrar goille Allah beggúnore ekku fore jahannamot di félaibo niki? E ki hoiye, ar iyan ekrar goraijje? Añárar malik hon? Allahu Rabbuna. Aró boro gorí hoó. Muhammadun Nabiyuna. Muhammadun Nabiyuna. Nahnu muti'uhuma. Nahnu muti'uhuma. Nahnu muti'uhuma. Nahnu muti'uhuma. Allahu Rabbuna. Allahu Rabbuna. Muhammadun Nabiyuna. Nabiyuna. Nahnu muti'uhuma. Nahnu muti'uhuma. Añárar Rob hon? Añárar malik hon? Añárar lidar hon? Muhammadur Rasulullah. Uore malik hísabe Allare mani, zobinor maze lidar hísabe Muhammadur Rasulullahre mani. Añára beggúne Allah edde Rosulor, Allar hukum, nobir torikat mani de. Beggúne hoó na subhanallah. Allahu Rabbuna. Allahu Rabbuna. Muhammadun Nabiyuna. Nahnu muti'uhuma. Nahnu muti'uhuma. Nahnu kullu nusul Islam. Añára beggún iman wala, añára beggún Islam wala, naki añára beggún kufur wala? Añára ki wala? Añára ki wala? Añárar samne Islam, Añárar fisé Islam, añárar dhane Islam, añárar bame Islam, añárar gór Islam, añárar mosóid madrasa Islam, añárar iskul kolej Islam, añárar duan fat beggín Islam, añárar bazar goráni Islam, añárar biya goráni Islam, añárar foinsan goráni beggín Islam. Añára ki wala bor gorí hoó? Ókkol zole Islam. نحن كل نسل الإسلام. قانونه القرآن. نحن كل نسل الإسلام. قانونه القرآن. الرسول إمامنا. الرسول إمامنا. نحن مطيعوهما. نحن مطيعوهما. نحن كل حزب الله. Aró boro gorí hoó. نحن كل حزب الله. Añára beggún hár dol? Ó bái, boro gorí mato na, añára beggún hár dol? Añára beggún hár dol? Añára beggún hár cóinik? Allar cóinik. Añára beggún Allar dol. Hizbullah. Hizbullah mani Allar dol. Hizbullah mani Allar guruf. Hizbullah mani Allar jamat. Yián muke ekrar gorí hoó na. نحن كل حزب الله. مجاهد في دين الله. نحن كل حزب الله. واعتصم بحبل الله. واعتصم بحبل الله. مجاهد في دين الله. مجاهد في دين الله. الرسول إمامنا. نحن مطيعوهما. الجهاد سبيلنا. الجهاد سبيلنا. الكتاب قرآننا. الجهاد سبيلنا. الكتاب كلامنا. E musolman, jihad mon mote gora no zaibo. Zattú zeén mone hoó, engori jihad gora no zaibo. Jihador hodin ain kanun asé né nai? Asé. Beggúne mato na, beggúne mato na, asé né nai? Jihador hodin kanun asé né nai? Asé. Añáttu mone hoó de Busidong mari diyum, añáttu mone hoó de Rasidong mari diyum, añáttu mone hoó de Mondu mari diyum, añáttu mone hoó de Uyan mari diyum, añáttu mone hoó de Uyan mari diyum. Eilla gorí zodi zattú mone hoó ziyán maribolla, iyán maribolla zodi za, musolman ól kafer ólor hátottú rehái no faibo. Musolman ólor jihad goríbar torika asé né nai? Torika asé né nai? Torika nize banaile óibo na Allah banai diye de iyán mana foribo? Kengori goriba? Ó Arkanor muhajir musolman ól, ó Arkan Arkanor mujahed báiyon, ó Arkanor somosto dolor báiyon, ó Arkanor fottek jamat, fottek dol goróde báiyon, jihad keéngori goríba? Nizor mon mote jihad goríle noóibo, nizor mon mote hotá hoile noóibo, nizor mon mote ham goríle noóibo, keéngori ham gora foribó? Allah hoó de, "Nahnu kullun hizbullah." Añára beggún Allar dol, añárattú ki dóra foribó? "Wa'tasim bihablillah." Allar rosi iyanore mozbut gorí dóra foribó. Allar rosi keéngori mozbut gorí keéngori dóriba? Allah pakor Rosul hoó de, "Al jihadu sabiluna." Añárar rasta óilde jihad. Añára Islamore bijoy goijjum de jihad loi, añára decore azad goijjum de jihad loi, añára jannator president boinnum de jihad loi. Añára jannatot zaiyum de ki loi? Are boro gori hoó, jannatot zaiyum de ki loi? Jihad loi. One jihad iyan keéngori goriba? Rosule pak hoó de, jihad zette añárar torika, jihad zette añárar rasta, jihad zette añárar basibar rasta, jihad zette iman basaibar rasta, jihad zette amol basaibar rasta, jihad ma boin ólor izzot basaibar rasta, jihad musolmanor zan basaibar rasta, jihad musolmanor mal basaibar rasta, jihad musolmanor zomin basaibar rasta, jihad musolmanor mosjid madrasa basaibar rasta. Rasta ibá uriba, accident goille jahannamot foñsiba, accident no goró fán, keéngori rastar uore tákiba? Rosul hoó de, "ایک ہاتھ میں قرآن، ایک ہاتھ میں تلوار۔" Ki? Ki musara? Ó, ki musara? Boro gori hoó, Allahu Akbar. ایک ہاتھ میں تلوار ہے، ایک ہاتھ میں قرآن۔ ایک ہاتھ میں تلوار ہے، ایک ہاتھ میں قرآن۔ ایک ہاتھ میں تلوار ہے، ایک ہاتھ میں قرآن۔ ایک ہاتھ، zeto no hoó, eto hoó. ایک ہاتھ میں تلوار، ایک ہاتھ میں قرآن۔ Are boro gori hoó, ایک ہاتھ میں تلوار، ایک ہاتھ میں قرآن۔ Ó Bormar Mog ókkol aiyóre sai de asé na? Torare céc goríbolla, mari mari jahannamot foóñsaibolla, musolman ókkole training de aiyóre sai de asé na? ایک ہاتھ میں تلوار ہے، ایک ہاتھ میں قرآن۔ ایک ہاتھ میں تلوار ہے، ایک Kun zana tin hát maze maille diye dóijje na? ایک ہاتھ میں تلوار ہے، ایک، bol, bol, Allah, Allah. ایک ہاتھ میں تلوار ہے، ایک ہاتھ میں تلوار ہے، ایک قرآن، ایک ہاتھ میں تلوار ہے، ایک ہاتھ میں قرآن۔ قرآن بولے گا، تلوار چلے گا۔ قرآن بولے گا، تلوار چلے گا۔ قرآن بولے گا، تلوار چلے گا۔ قرآن کہے گا، تلوار چلے گا۔ قرآن رکے گا، تلوار رک جائے گا۔ Torika ki? Kanun ki? Kanun Al-Quran. Añárar kanun ki? Añárar kanun ki? ایک ہاتھ میں تلوار، ایک ہاتھ میں قرآن۔ قرآن بولے گا، قرآن بولے گا، قرآن رکے گا، تلوار رک جائے گا۔ Kuranor baire jihad nai. Kuranot Allah hoó de, كتب عليكم القتال. كتب عليكم القتال. Alaikum mani ala lil elzam. Ala ida lazemolla, ala ida forozolla. Kutiba, furiza, furiza alaikumul kital. Kital mani jihad. Ó imandar banda bandi ól, añí Allah kafer beiman ólor birudde, mobtadi ólor birudde, onosongsosir birudde, militarir birudde, añí Allah tuáñralla jihadore foroz gorí di. Jihad goríbolla toiyar asó na? Ó nojuwan bái, toiyar tábi né? Nizor asoli wotonore azad gorí faribi na? E hátor maze toloyar. Kurane hoóñtte hoór, hoóñtte no hoór, yián one buziba keéngorí? One to Kuran no zano, one to Kuran no foro, one Kuranor mani no zano, Kuranor tofsir no zano. Etolla ulamaye keram, muftiyane keram, muhaddisine keram, aimmaye keram, mosjidor imam sáb ól, madrasar muhaddis ól, madrasar mufti sáb ól, beggúne toiyari lo, añárar sada sida awamun nas musolman zara asé, itarar songi banaiyóre kaferor mukabelat jihad goríbolla ehón toiyari lo. Beggúne hoó na subhanallah. Ó musolman imandar, Hazrot Amr ibnul Jumuh radiyallahu taala anhu bol asé na? Theng asé na? Allar rastar maze jihad goijjé na? Musolman beci no lage, há, musolman. Musolman beci no lage, há na, há na, beci no lage. Musolman beci no lage, musolman beci zorurot no. Allar Rosulor sahabi Hazrot Umar radiyallahu taala anhu kafer ólor loi mukabela goríbolla. Ar musolman 20,000 kafer, ho házar? 20,000. Ó pichole wale bhaiya, ho házar? 20,000. Adiya tagune ho házar? 20,000. Diya tagune ho házar? 20,000. Mora gune ho házar? 20,000. Kafer ho házar? 20,000. Hazrot Umar radiyallahu anhu 40 zon musolman hoó kiyó? Ói zaga ziyán dehór, yián sairó dhákottú sádde bal diyére giri felaiyé. Ere bútore kafer 20,000 beggún goillé goi. Itara ere bútottún musolman ólor uore hamla gorer. Ettún no neele musolmane maribó dóre, musolmane itarare mari felaibó de hé dóre, ettún no neele. Ere bútore hoóre suore hána fina beggín loiyére ek goillé goi. Sairó dhákottú sádde bal. Hó, sairó dhákottú. Bútore ho házar? 20,000. Ere bútore dekké de ho házar? 40,000. 40 zonore dháke hoó de kiyó? Tuáñra 40 zon ói 20,000 kafer ólore jahannamot foóñsai diyo. Lidar hon óiba? Ó, lidar hon óiba? Hazrot Umar radiyallahu taala anhu hoó de lidar hon óiba? Hale fore, subhanallah. Hale dikká giyó. Hazrot Khalid bin Walid radiyallahu taala anhu re. Rakíyore hoó de, ó Khalid bin Walid, tuñí 40 zon beggúnor lidar. Tuñí zaiyére zanda tuáñr hátor maze táibo. Zanda tuáñr hátor maze táibo. Itara beggúnore fúañre loi, ói 20,000 beggúnore hótom gorí diyo goi. Beggúne hoó na, Allahu Akbar. Hazrot Khalid bin Walid radiyallahu taala anhu 40 zon loiyóre muúmikká rowana diye. Ficcé aiccé né hono? Ó Arkanor musolman nojuwan báiya, ficcé aiccé né? Ficcé aibi né? E, ficcé aibi né? Allah, tui añára beggúnore kaferor mukabela goríyore, jongor moidanot zaiyore, Khalid bin Walidor moto cahadot boron gorai de. Amin, ya Rabbal Alamin. Musolman ókkol ficcé no óiye, ha? ہم اسد کے بچے ہیں، ہم اسد کے، سگوں سے ہم ڈرے کیوں؟ Subhanallah. Bagor fuainde kuñirore dore né? Bage kuñirore dore né? Añára zette musolmanor fua, Añára beggún bagor fua, bagor fuaye kutta kur kafer beiman ólore dekíle buijjól dahá zai, mumin dahá zai, dahá zai. Allah añára beggúnore kobul gorí louk, amin. Musolman imandar, Hozrot Háled bin Walid radiyallahu taala anhu 40 zon loi mumin zargói. Zete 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 satta balor hañsat giyé, 40 fut dewal, ho fut? 40 fut. Ho fut dewal? 40 fut. Musolman ókkole cesta gorí saiyé, keéngori gola za. Dor gate asé, baáttu uggwá maijjé tala, bútore maijjé uggwá tala, sairó zagattu keñça diyé, dewalor uorottu keñça diyé, giri felaiyé, hono kiyá zeno farai no fare. Ar musolman mujahid ókkole cesta goijjé, keéngori farai faribo. Hono kiyá cesta goríyere boro no aiyé, kucíc goríyere boro no aiyé. Lidarore zaiyere hoó de, lidar, lidar hon? Beggúne to hoila ká. Lidarore zaiyere hoó de, lidar, bout kucíc goijjí, dewalor maze to uçí no fari. Hozrot Háled bin Walid radiyallahu taala anhu sahábire daki hoó de, kiyá? Rosí yián añára dódde. Subhanallah. Subhanallah. Rosí yián añára dódde. Rosí yián áte loiyé, áte loiyére engori beraiyé, beraiyére rosír matáre kinna loi baindé, baindiyére e háte dóri 40 fut uor mikká mela mari, luwar lodor loi rosíre berai felaiyé. Rosíre beraiyé. Hozrot Háled bin Walid radiyallahu taala anhu rosí yián dóri ek kufale 40 fut dewalor uore uçiyére foóñse bái, beggúne hoó na, Allahu Akbar. 40 zonore hoó de, tuáñra beggún nise táko, hono osubida nai. Kafer 20,000, Háled bin Walid hozar. E musolman, Háled bin Walid hozar. Háled bin Walidore cokti diyé de hone? Allah ibá ehóno asé de nai? Musolman kaferor birudde mukabela goitté zaile Allah asman fariyére modot ar nusrot foóñsai de no foóñsai de? Boro gori. Háled bin Walid hoó de, tuáñra nise táko, osubida nai. E musolman, dewalor maze zaite uiththé goi. Dewalor maze uçí baade bútore ho házar? Bútore ho házar? 20,000. Beggúne ekei sáte 40 fut dewalor matát Háled bin Walidore dekí felaiyé. Beggúne hoó de, "Ei, ki sali? Há? Ki sali? Ki sali? Ki sali?" Are hoó, "Ki sali? Are hoó, ki sali? Ki sali?" Ki sali? Daki, daki. Daki goi, daki goi. Daki goi. One hare hoó de? One hare hoó de? Ekzone arekzonore hoó de. 20,000or bútore ekzone arekzonore hoó de, "Ki sali, toratori daki goi." Beggúne hoó na, "Subhanallah." En hoiyé de? En hoiyé de? En hoiyé de? Ya, ایک ہاتھ میں تلوار، ایک ہاتھ میں قرآن۔ ایک ہاتھ میں تلوار، ایک ہاتھ میں قرآن۔ قرآن بولے گا، تلوار۔ قرآن رکے گا، تلوار رک جائے گا۔ Háled bin Walid ekzon, ek hátot tolowar, ar ek hátor maze Kuran. Kurane hoile Hálede deri no gore, nizor zormo diye de baf óileyo deri no gore, nize zormo diye de fua óileyo deri no gore. Kurane hoibare fuare fuare nizor fuaó zodi tolowaror muntu aiye, Hálede hoó de zan loiyore ziyada zai no faribo. Ó juwan. amol hoónor bútore hoó za? Ekzone arekzonore ki hoiyé de? Ki hoiyé de? Dagi. Dagi. Ki dagi? Dagi. Hozrot Háled bin Walid rodiyallahu taala anhu 40 fut dewalottú fal mari ere nise lamibar age age tin bagor dui bag gate felai ere zaiyé goi. Nogor baganor bútore táki giyói. Hobar táki giyói. Baganor bútore táki giyói. Háled bin Walid rodiyallahu taala anhu fal mari ere laimmé. Lamiyére felai diyé de tolowar kafer ókkole, zat tolowar loiyére, Háled bin Walid nizor háte loiyére, zat tolowar di tarare hosu hárar moto háriyére, adá gónta bútore zara zara bútore asíl, beggúnore jahannamot fóñsai dibo lagiyé. Doroza bútottu tala kúli di felaiyé. Fúañre hozon accíl? 40 zon. Fún hore? Fún hore? Fúañre bútore hozon? فضائے بدر پیدا کر فرشتے آسمانوں سے، فضائے بدر پیدا کر فرشتے آسمانوں سے، اتر سکتے ہیں گردوں سے خطا ربی، خطا ربی، اتر سکتے ہیں گردوں سے خطا ربی، خطا ربی۔ Bodoror moidanot nusrot goijjé de Allah asé né nai? Uhudor moidanot nusrot goijjé de Allah asé né nai? Háled bin Walidore nusrot goijjé de Allah asé né nai? E musolman imandar, Hozrot Háled bin Walid adá gónta baade bútottu doroza kúli di felaiyé. Kúli diyére sahabaye keram zara bahár kúli diyé deikké, ítarare hoó de, "ادخلوها سالمين غانمين." Borabor hoó na, Allahu Akbar. ادخلوها سالمين غانمين. ادخلوها سالمين غانمين. Songi mujahid ókkole hoó de, ar hono dhor nai, hoó. Ar hono dhor nai, hoó. Mog bahini beggúnore jihad gorí, lorai gorí ere jahannamot fóñsai bade, ar musolman ankorib, ankorib, musolmanor lidar ókkole elan goribo, ar hono dhor nai, zatte sotte ai zaibo. Háled bin Walid hoó de, ar hono dhor nai, ادخلوها, gol goi, سالمين, nirapottar sáte, amonor sáte gol goi, goliyére keén goribi, boi no tákis, غانمين, zedikkín mal doulot felai giyói, ín beggín añára musolman mujahid ókkolor male gonimot, male gonimot ín ekkená bosta bori lo, tuáñra honokiyóttu jihad gora no foribo, añí ekzone beggúnore jahannamot fóñsai dibo lagi, beggúne hoó na, Allahu Akbar. Háled bin Walid rodiyallahu taala anhur mot aigiyói, hoó. Ki aigiyói? Motor thaim aigiyói, motor thaim aigiyói, mot hañsai, góror maze falafali gorer, mirir maze goijjá. Bouwe aiyóre hoó de, "Ó Háled, تموت موت الناقة." Bouwe ki hoiyé de? "تموت موت الناقة يا خالد." E Háled, tui no mujahid buli hoó de, tui no mujahidor komandar buli hoó de, tui no musolmanor lidar buli hoó de. Háled, tottú to mora foitto de jihador moidanot, tottú to mora foitto de kafer ókkolor loi lorai goitte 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 Allar rastat cóhid ówa foitto. Tui kiyá góror maze, merir maze goijjai goijjai, uñçor dhoilla, goru sóolor dhoilla, goijjai goijjai góror bútore kiyá mori zor goi? Beggúne hoó na, Allahu Akbar. Hone hare hoó de? Hare hoó de, zane de? Górot kiyá mori zor goi? Tui kiyá tor mujahid hoó de na, tui to hore mora foitto? Beggúne hoó, tui to hore mora foitto? Jihador moidanot mora foitto de na Háled? Górot kiyá mori zor goi? Hozrot Háled bin Walid rodiyallahu taala anhu bouwore hoó de, "E bibi, añáre hon, añí hon sinos na, añáre tui bála gorí sinos na bibi." kena gorí sinir? Añí hon Khalek hoi faros na? Añí ما تركت غزوا ولا واديا، ما تركت غزوا ولا واديا ولا سرية إلا قدمت نفسي، ولكن لقبني رسول الله صلى الله عليه وسلم سيف الله المسلول. Takbir hoó, Allahu Akbar. Khaled bin Walid hoóde, bibi, tui añáre sinós na? Añí hon hoi faros na? Añí hon Khaled zanos na? Ze Khalede nizor zibonot ekkán boro jihad hoó, sóro jihad hoó, mazila jihad hoó, ekkán jihad ze Khalede honodin ficcá no za, إلا قدمت نفسي, somosto jihadot añáre añí beggúnor age pec gorí di. Bibi zanon na? Ó bibi, tui añáre sinós na? ولكن لقبني رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allar Rosule añí Khaled bin Walidore ekkán lokob diye, añáre ekkán lokob diye, añár nam bole Saifullahil Maslul. Beggúne hoó, Allahu Akbar. Khaled bin Walidor nam ki? E, boro gori hoó ki? Saifullah mani Allar tolowar. Saifullah mani? Are boro gori hoó, Saifullah mani? Khaled bin Walidore lokob diye de Rosule, ó Khaled, tor nam Saifullah, tor nam Saifullah. Saifullah mani Allar tolowar. Khaled bin Walide bouwore hoó de, ó bibi, góror maze goijjé goijjé kiyólla mori zaigói hoi faros na? Añí zodi hono kaferor tolowaror tole cóhid ói zaigói, hono kaferor fuare zodi añáre cahadot gorí, añí zodi cóhid, añáre zodi cóhid gorí fela, kafer ókkol beggúne miliyére bol soráibo, kúciye misti bitoron goríbo, beggúne tali maribo. Allar tolowar bolo Khaled, Allar tolowar ká eto norom, añára kafer ói bade Allar tolowar ká báñgi felai faijjí, en hoi hoi kafer ókkole kúci goríbo. Etolla Allah pak Robbul Alamine añí Khaledore kafer ókkolor hátor maze no maraiyére, góror maze goijjai goijjai maraiyére, somosto cóhid beggúnor uore añí Khaledore mortoba de. Allar tolowar hono kafere, Allar tolowar hono kafere, Allar tolowar hono kafere. Hono kafere hoó de añí de Allar tolowar. Kaferor hátor maze zodi cóhid ói zaigói, ítara hoibo de Allar tolowar ká eto norom, añára báñgi felai faijjí. Etolla kaferor muntu añáre no mariyére, góror maze goijjai goijjai mara gaiyére, añáre somosto cóhidor uore mortoba wala banai de. Khaled bin Walidor moto jihad goríbolla toiyar asó na? Toiyar asó na? ہم نعرۂ تکبیر سے دنیا کو ہلا دے۔ ہم نعرۂ تکبیر سے دنیا کو ہلا دے۔ ارکان کی حفاظت کے لیے جان لڑا دے۔ قوم کی حفاظت کے لیے جان لڑا دے۔ ہم خالد دراروں کی عظمت کا بیاں ہے۔ ہم خالد دراروں کی عظمت کی بیاں ہے۔ ہم قاسم محمود کی غیرت کا بیاں ہے۔ ہم قاسم محمود کی غیرت کا نشاں ہے۔ مومن کی تکبیر، اللہ اکبر۔ Are bolo, há. Añí hoiyum, añár fore tuñí Allahu Akbar hoiba. مومن کی تکبیر۔ Are bolo, há, مومن کی تکبیر۔ مومن کی تحریر۔ مومن کی تقریر۔ Are bolo, há. مومن کی تکبیر۔ مومن کی تحریر۔ مومن کی تقریر۔ مومن کی تلوار۔ مومن کی ہتھیار۔ مومن کی ہتھیار۔ مومن کی táiba né? Toiyar táiba né? Eri górot zaiyóre gúmor fuare fuare beggín hái félaiba. Allah añára beggúnore buzí amol goríbar toufik dók. Amin. Eri giyé. Dóur deri giyé. 2 gónta furai giyé. Allah añára buzíbar toufik dók, amin hoó. Ar hotón táiba né? Há? Hotón, hotón táiba? Allah añára kobul gorók, amin hoó. Musolman ókkol toiyar óiyo, cómoi nai, cómoi nai. Mora foribó né no foribó? Mora foribó né no foribó? Bilair moto góror fiskule zai no mori, bagor moto moribólla toiyar asó to, incállah? Bagor moto moribólla toiyar asó to? Allah añára beggúnore kobul gorók, amin. Añí dure zaiyum, buijjó? Zaite giyé, zaite giyé, amar hosто. Allah hono cómoi toufik dile, hásé fisé aile, onorare incállah waz gorí funaiyum, aró bála gorí funi fariba. Allah añára beggúnore za hotá hoiye amol goríbar toufik dók, amin. Céc ekkán abdar. Añí onorar góror fua, onora añár bái, one añár bái, one añár góror sodosyo, añár femilir sodosyo. Ó, onorare añára beggúnore age faiyí. Onorare hoó sára faiyí añára. Bazu sára añára onorare faiyí. Moulovi sáb, huzur sáb, muhaddes sáb, zubba sára gonzi gat diya lot faiyí. Alhamdulillah. Góror maze hoór de alnak uggwá hoór no accíl. Za zubba accíl, za tufi accíl, uggwá uggwá estemal olla rakí, beggín gait gorí, nize battún kini, battún foijja zere dhaki aní, beggín gorí, onora muhajir ókkolor fisé fisé, duiyan bosór, 17, 18, duiyan bosór, añára fahare fahare onorar gulami Allah pake goráiye, alhamdulillah. Muhajir ókkolor gulami Allah taala añára Bangladecor moulovi sáb ókkolor duara goráiye né no gorá? Allah pake goráiye. Ó Arkanor musolman, ó muhajir báiyo, ó báiyo, yián mone gorí logói, hijrot gorí aiccó Allare razi goríbolla, Rosulullah hoódde zará Allare razi goríbolla hijrot gorí aiyé, itarar zindigir agor guná beggín Allah maf gorí diye. Añárar guná Allah maf gorí diye. Hono sondeho nai, hono sondeho nai. Allah añárar guná maf goijjé. Allah añárar samnor hayat guná sára, gunáttun basiyére solibólla, hayat haraibólla toufik dók. Amin. Arkanor muhajir zedin aiyé, zedin Arkanor muhajir ókkol aiyé, edin ere tákibar niyot gorí, gór banaibar niyot gorí, faik buwai faní háibar niyot gorí, mosjid bani namaz foribar niyot gorí, madrasa bani fuain foraibar niyot gorí, iskul baniyére mastor sáb ókkole fuain foraibar niyot gorí. Añára honókiya accíl né? Honókiyattú niyot accíl né? Añára accí de ek din, dui dinolla, fañs dinolla, ek macolla, becittú beci ek mac, dui mac. Añára zaiyum goi abar. E niyote beggún accíl né no? E niyote añára aijja 8 bosór furai zargói. Aijja hol no, aijja mosola hol no. Allah saile raite raite mosola hol gorí fare né no fare? Fare né no fare? Añárattún ekkán zinis gora foribo. Yián óilde ki? Fuañitta uri Allar dorbarot háillaga boiyére, sogor faní zariyére, Allar ikká sai sai, ikká ikká dak mari mariyére hañda foribo. Faribán né incállah? Hañdile hañdani zobinot fanír fura foribar age Arcé Azim bizi zaibo de bóle muhajiror sogor faní diyére. Allah maf goribo né no goribo? Allah funibo né no funibo? الٰہی دل جلو کے دل کی تابانی مجھے دے دے۔ الٰہی دل جلو کے دل کی تابانی مجھے دے دے۔ میرے مولا درِ رحمت کی دربانی مجھے دے دے۔ محمد کے لیے ذوقِ ثنا خوانی مجھے دے دے۔ مے حبِ نبی کا جامِ عرفانی مجھے دے دے۔ ابو بکر و عمر کی اقتدا ہو زندگی میری، علی کا جذبۂ حق صبر عثمانی مجھے دے دے، ہاں، مجھے دے دے، ہاں۔ علی کا جذبۂ حق صبر عثمانی مجھے دے دے، مجھے دے دے۔ Allah bóle, foóila asmanot aiyé goi foóitte. Foóila asmanot aiyére Allah taala bondare dhak mare. ألا من مستغفر فأغفر له، ألا من مسترزق فأرزق له، ألا مبتلى فأعافيه. Ó bonda, añí beggín bad diyére foóilar asmanot aigiyói. Ó bonda, tottú honó kessú laibo no hoó, añí toré dibolla aiccí de. Ó bonda, ki laibo? Rizik loi hosto hoódde manúic asós no honó? Fuain bari giyói, recon dedde ine no kular, ocúk bicúk bari giyói, tiañ foicá beci beci tottú lager. Ó bonda, duniyat honó kiyóre hoilé toré diyére tor zorurot fura gorí no faribó. Foóitte uçiyére añí Allare hoó, añí Allah hoóite deri asé, tor zorurotore fura goitté deri no goijjó. ألا مبتلى فأعافيه. Ó mamlat baijjó de honó añár bonda asós né, mukaddamat baijjó de honó añár bonda asós né, bisar diyé de éilla honó bonda añár bondar bútore asós né, ekzon ekzonor loi ducmoni gorédde éilla honó bonda asós né, añí ó bonda añí, añár hañsé añí, añí Allare hoó, añí Allah asmanottún tor ducmoni mamla mukaddama beggín hálas gorí diyum. Beggín gorí fare de hone? Beggín gorí fare de hone? Allah. Allar hañsé foóitte uçí sókor faní félai faribá né? Allah beggúnore kobul gorouk. Amin. Mahfil yián fottek bosór óuk, fottek bosór zaga yiánot ekkán mahfil óuk, yián onora beggúne soó né? Zetodin ere táko, Bangladecót zetodin táko, etodin himmot loi, sáhos loi, no dhorai, himmot loi, musolmani mejaz loi, imanor takat ar pawar loiyére, kaferor samne matá nicu no goríyére tákibálla cesta goijjum de, incállah. Allah beggúnore kobul. Mahfil yián óuk, onora beggúne soó né? Fottí bosór bosór óuk, soó né? Modot goríba né? Musaada goríba né? Allah beggúnore kobul gorouk, amin. Hotá dibo, cúara diyére, cómoi diyére, añí diyére, tiañ di, foicá diyére, musaada goríba, modot goríba. Allah beggúnore kobul gorouk.